Cangdai phung lo ji. Nan tling cang ma? Ah, Bawipa kan tling dih cang. Si ko seh te. Nihin cu kan Bawinu Mary min in pekchanhmi kan biakinn bi siseh, cun Medoku siseh, Lude khua ah langhnak kan pektu Nu Mary Bawi tiah nihin kan i khawmnak cu a si. A tak ahcun ni 11 kha a rak si i Lairam Cun vawlei cungah nizar ni kha kan i man ni, mi hna kan tling deuh ni ti khan nizar ni le kha kan tuah tawn hna i nihin Bawinu puai cu kan i hrawm hna, kan tuah hna. Hi nihin hmun kip ah Bawinu puai kha an tuah lio a si ve. Cun cheukhat ram ahcun a ṭihca tein ni 11 zahan tini ah khan an tuah cang. Hi Bawinu Mary 1858 kum ah Pintir ram Lut khua ah Lude khua ah langhnak Bernadette timi ngakchianu a dam sasai lomi ngakchianu sinah langhnak a rak pekmi hi nihin tiang kan zoh tikah tlaihchannak thlacamnak lei siseh cuka hmun le hma va kal in va pumnak le thlacamnak siseh a ṭhang chinchin le hi kan hmu. Nihin thil vialte hi thluachuah a um lo ahcun kan tuah lem lo, a huam zong kan i huam lo. Macun 1958 kum a sau ngai cangmi ni le chan sihmanhsehlaw nin kan ni kan chan pi kan zo in a ṭhawng tuk, a sang tuk, a fim tuk, a thiam tuk, a tling tuk. Zei paoh kha a tlingnak ni le caan pi ah hin a bik in chanthar mino hna hmanh nih chanthar mino timi cu chan hlun cu an duh ti lo. An thinlung zong a um ti lo. Hi chanthar minung hna pawl zong nih hi Bawinu Mary puai hi an kal rih, thla an cam rih, he tiah thluachuah an i hlam ti ko seh. Kan sung sual lai, a zor sual lai timi thinlung he nihin Bawinu Mary sinah nai in upatnak, thlacamnak, thluachuah halnak kan tuahmi kha a si. I a dangdang hmun le ram le khua ah Bawinu Mary a langhnak hi nin vawlei cungah tampi lakah Hngalh thei bikmi cu Fatima, Portugal ram ah mahte hna cu Mexico ah Guadalupe bawinu an ti i cu zong cu pakhat. Cun Lazareth bawinu kan ti hoi i cu langhnak zong cu Pinti ram ṭhiamṭhiam ah cun a um ṭhan i Medjugorje ah aa langhnak hei ti te hna. Kan nih nai te ahcun hi Valenkani India ram ah hei ti hna vawlei cungah tampi in bawinu langhnak khi an khua le an ram le a ṭuih cung in an rak titi khan ceu. Manna khi a fun tawn tikah amen amen a si ko a si ko Bawinu hi a kan umpi ko. Harcemnak chan chanbau bik chan nihin bantuk Kawlram ah thil sining kan zoh tikah a har ngai chan thaizing kip tu zeidah a cang te hnga timi aa te cha lomi ni le caan ah hin an rak si cio ve. Cu vialte hna zong nih khi caan ah Bawinu langhnak a rak um tikah Bawinu hi a kan zohkhenh ko, a kan umpi ko. Vailam cung in kan Bawipa Jesuh nih na fa kha zoh a rak timi hi a kan zohkhenh rih ko timi Bible cung in vailam cung in Fapa Jesuh i bia cahnak ro bia he pehzul in nin Bawinu langhnak kan ti tikah Bawinu a vun lang kan timi cu pio puai sa te hna picnic te hna bantuk a rami si lo a fale hna zohkhenh awk ah si An harsak caan bik ah thazaang pek ṭhan awkah a si. An lung a kuai bik caan le mitthli luan cang ah hnemh awkah a si. Zeihmanh phichuah um lo lio ah van zong a sang i vawlei zong a thuk lio ah pit lio ah Bawinu lannak a um. Cu vialte cu vailam cung in kan Bawipa Jesuh Khrih biakamnak na fa kha zoh a rak timi Johan sinin bia a rak kam i Johan cu bupi aiawh in cu vial ah kanmah hna vial zohkhenhnak kha langnak langnak kan timi Ludemiu siseh Fatima siseh Medjugorje siseh Valankania siseh Lazarus siseh lang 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 an ti tikah khi lang sawsawh khi si lo. A bik cun a fapa i robia na fale hna na zohkhenh lai timi a kan zohkhenhnak le a kan hnemnak a si. Cu vial nih hin a ṭhang chinchin e kan timi Bawinu upatnak, Bawinu bochannak cu vial cu vial kha zor lei ah si loin a sang chinchin timi kha a si. Hi Sakta khuate ah kan van ṭhatnak pakhat ah Bawinu kute he biakinn min Bawinu min te he a van si tikah khi hna pawl khi a tiput ah a kan serhnak kha a si. Nihin siangbawipa he nihin a hlusin pawl he Khrihfa unau hna he program nan vun ser i bishop pa hi siangbawi sister hna cumino hna kan ra i thluachuah kha kan i hlam ciomi kha a si. Kan rak chuak hnawh ciomi kha a si. Bawinu Mary he a vun saih cang ahcun thluachuah khi a si. A ruang cu kan Bible khi kan zoh tikah Bible nih Abraham khi a chim tikah nang cu vawlei miphun vialte hi nangmah sinin thluachuah ka pek hna lai tiah Abraham sin khin Bible nih bia kamh. Hi Abraham hi Bible nih a chim rih zumhnak ah kan pa ti si rih. Zumhnak pa cun nangmah sin vawlei mi vialte thluachuah ka pek lai tinak. Nu Mary bak hi cu Luka Bible nih thluachuah nu a ti bak. A min bak hi thluachuah nu a ti. A chanchan ah minung vialte nih thluachuah nu an ka ti lai. Mah cun Bawinu min hrimhrim kha thluachuah nu ti a si. Nin kan vawlei ah mah min te hi an du ngai cu mu blessing nu te hna nung ve ko hi. Kan pawngkam te kan fanu cu ho si blessing. A nu cu blessing nu a cang ve cu mu. A min zong do ngai. Khui kan lak ma kong hi si. A taktak a ngeimi Bible i pekmi sakmi min neitu cu Mary si. Thluachuah nu ti si. Cucun in thluachuah nu pawngkam ah kan i naih si. Thluachuah cu kan herh tuk. Vawleicung minung vialte aho paoh nih ka her lo thluachuah, thluachuah ka her lo ti ngam hlah, chim ngam hlah, her tuk. Mah cu kan van ṭhan ka vun ti tikah nihin vawlei le thinlung le nunnak nih a her cemmi biakinn le bawinu chuahpi a simi thluachuah kong kha si kan van ṭhatnak bak kha si. Mah cu ruangah cun nihin Bible ah kan thei bang tukin Kanam khua te ah nupi ṭhit puai cu a voikhatnak Bawipa thluachuah khuaruahharnak lianngannak a tuah hmasanak aa ti nin Baibal nih a voikhatnak a ti. Khui ka zawn Mingla sawng puai ah a ruang te kha Baibal nih a phuan tikah Bawinu nih a hal timi te kha a si. Bawinu nih a hal. Ka fapa an tlamtling ti lo. Hika zawn te ah Bawinu i dirhmun te le thinlung le zei kan ti lai mi hna caah zawnruahnak a sang ning khi a chimnak si. Thluachuah nu a design pi khi si. Nin vawlei cungah model hna an tam ngai hi. Model timi cu zohchun awk, tlaichan awk, zei paoh ah khin a vun chuak lai, a tawlrel lai, a chim a rel lai, tlam a tlingter lai ti khi model si. Nihin nu Mary model taktak a vun sinak te kha chan an bau cang. A theih. A theih bu khin hitin a zo men lo. Hmaichiatnak le lungrawknak le mipi hmai ah an sining khi a zo kho lo. Hitin a um kho lo. Mah le mah khun a pek lo. Zei tuah a zuang hnawh. Zuang hnawh kan vun ti tikah mah lio can ba khin amah lawng nih Jesuh a theih. Amah lawng nih thil tuah khotu a fapa kong a theih. Vancungmi sin a rak thei cang. Hlan lio pe a rak thei cang. Sang le veng ah khua chung ah khua tlon lio ah khikhi ahohmanh nih an rak thei lo. Pakhat kha tuah ahcun an lau. Oh, Pathian pei um cang hi. Ti khin a rak si tawn. Nihin ah Bawinu cu khi hna vialte khi theicia mi pungsan te khin a dirhmun te le a ṭhu dir ning le a cawlcang ning te khi hmuh khawh a si. Ka fapa, an chanbau cang lai hi, ningzak si cang lai hi, timi a va phuan i a dih, a zumh, a tuah le ti zong a zumh. A va kal i a zumh ning cu chung rianṭuan pawl sinah saphu hmu pawl ti ko sih. Kha aa chimmi vialte nan tuah lai mu a ti rih. Nu a sining le ṭuanvo le a lungput te kha hika zawn a fapa sinah a va phuan lio siseh, a va kal i a lungtling tein a fapa nih a tuah ko lai timi seihchah ngai in chung rian ṭuantu hna sinah a chimmi vialte nan ṭuan lai mu. Mah vial khi puai chungah sawm sawsawmi a ra sawsawmi pakhat a nei in na hrut cang maw an ti lai cu. Cun a chuak zong an chuak ngam lai lo cu. Sihmanhsehlaw thluachuah nu timi bawinu timi dirhmun ah a cawlcang ning te kha kha a ropu ngei ko kha pohman ten si ko kha a rau hlan ah a fapa nih a ṭuan ko kha ke racapi raca pakhat ah kalan tampi a tlum mi hlan lio ahcun Judah mi cu puai an ra tikah thiangternak kutṭawl si ei kutṭawl si khehtawl si Ma vial caah an chiami raca puai chungah rami nih an i ṭawl dih cang. Ti zong um ti lo. A lawngpi si. An hman dih cang hna. Hei kut ṭawl te hna Judah mi te ruan kut an ṭawl hnga kan ti tawn kha maw? Atu cu kan nih zong a ṭhusan ti lo. Covid ruangah kut ṭawl dih si cang hi. Ei hlan lio ah Judah mi pawl zong hi bantuk pakhat khat a ṭui cung an rak nei kho men. Mah cu va chia rih ko. Kut ṭawl ei a reu dih cang ra ca um ti lo. Kha ti ṭheh ṭhan u. A rau hlan ah kei mipi sinah kalpi u. O a thlum ning. Mi i khuaruahharnak kha midang inn ah cun ei a ṭha deuhmi mitsur bei kan din hmasa cu nannih ka hin cun nan hrut ti phun khi si. Atu tiang ma bin an i chia. Cheukhat zong kir cang an ṭin cang. Atu bawinu nih a hal lio ah khan cheukhat cu ai an di cang lai hi an hmaichiat ding khi cu na le hmu tein a kir mi te an par ko lai khi. Ma pawl in chimnak kha a aw te kha fiang ko kha mi dang sinah cun ma hi pei an chuahpi hmasa cu nan nih cu atu tiang nan chia khual pawl zong kir dih cang lo mei ti khan khi si cu. Cu belte cu a va thei lo cu ka khin van le vawlei sertu zeizong vialte pek khotu hnem khotu supply khotu a um timi kha a rak thei lo an rak thei lo ho dah thei pakhat lawng si a nu si nu Mary si Khika zawn ah Mary khi zuzu nu ti kho ti hlah. Ma vial e se se mi vial an khuaruahhar lio ah mah nan tuah lai mu mah nan tuah lai mu a vun ti ciammam lio ah khan thei dih cang timi si. A fapa tlaihchan ning a zum ning a tuah lai a kham lai chanbaunak vialte ah Bawipa nih rian a ṭuan lai timi a theih ciami si. Nihin hika Baibal ca chung kan rel caan paoh ah a thlum, a thaw ṭhan. A ruang cu kan nunnak nih cuka area ah a phan tawn. Chanbaunak tampi innchungkhar ah, mah pumpak ah, khua le ram ah, Khrihfabu ah misurhang a di tawn. Kan thlum kan alnak zong a di tawn. Kan zumhnak zong a zor tawn. Chaw le va zong nihin tiang ahcun kan khua kan ram Chin tampi ruang ah Covid ruang ah nihin raldonak ruang ah cu vialte misur a di caan kan si. Mah cu ruang cu hi Bible hi nihin zingka bak ah atu lio bak ah a nung tuk. Kan bua kan nunnak he a taiseng tuk. Kan zor lio si, a di lio si, kan thanan di di, thaizing kip tu caah ruatchannak zong a di di, a dong di, lungnawn koi di. Mah lio ah, mah lio ah, ahote rian an ṭuan na thei ma? Nihin kan ra hnawhmi hi kan nu hi a ṭhu menmen lo, a rian tam ngai. A fapa sinah Kanan le ṭhalpuai lio ah a thil tuahmi hi a tuah lio tuah lo um kho lo. Mah khi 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 a thuk bik kan zumnak thlarau chungah khin a um kan phil kho lo. Macun nai ka chimmi nin vawlei nih a kai i a thangcho i fimnak lei rumnak lei zeipaoh a sang cem lio ah hi lei i thlarau kam lei i hnemtu pe khotu cu vial kha kan baunak kha kan misurhang bua sapi chu khan chau chin mah te kan thei cu i an van nai na kha si nin lu de den han an tam lai ning zan lei ahcun he tia procession he cun tlawmpal process an vun ri tikah healing mizaw hna damnak thlacam piaknak te hna khi makale khi veikhat te ka va phan ve kan va phan tikah medoku khi phanthak te a lang mi khi veipi si lungkua pi si a cunglei khi cu hin chanthar biakinn dot thumpi ah an sak mi khi si mah biakinn a cung in cun khi mah bantuk inn hmai Zimpin khi thlacam awkah thluachuah hmuh awkah a rami mi an i khat ning khi cucu vawlei pumpuluk in si kan kal lio ahcun nitlak lei Europe ah ralkap vialte funtom in thlacam ṭinak retreat ti khi si. O lude khuachung vialte ah lampang ah bawinu hla hna ralkap pawl nih an uniform pi hla te hna an sa. Cun procession ah Bingkhaya he bawinu hla kha an tum hna i a hmailei ah Phayangdai hen a kalmi mipi pe phone in Lude khuachung pi ah procession pi hna kha ko hol cun cetting tha sia si. Kan lung khi khuika kan phan ti zong khi vawlei cung drama series ti pi phun lei khi kan phan bantuk si. Zeikhawm si zong ah hika hmun zong ah khan zumnak tein thla kan vun cam tikah Lude mi si ve. Cuka zawn te a thluachuah kha zor loin a kan peknak kha a si ve. Nin sak ta si. Thluachuah hmun si. Nin rami vialte zong nih Pathian i khuakhan ning le a rianṭuan ning le Bawinu cu cuka zawn ah a hman ning sipi thlum kong a si. Khi misur thlum lawng khi va ruah hlah mu a dangdang thlumnak khi nin Baibal nih chim a duhmi kan thlarau ah kan zumnak ah thlumnak phunphun zong khi a rak car cangmi a rak rawk cangmi thil zeipaoh um hmanhseh chanbau hmanhseh nihin Bawinu a vun tel tikah a vun kan telpi tikah a thlum ṭhan a thlum chinchin nihin Baibal nih a tuah ning kha a chim ning kha a sau leipi ah a thlummi kha a chim. Ka dang ahcun a thlummi cu pei a ra hmasa cu ding hmasa cu timi te khan na theih. Nin vawlei a thil kal ning a thar lio ahcun ha a thlum ning kan i lawm ning cu belte cu nihin Khrihfa ram ah RC ram ah dusa tein thil khi a thlum lei ah a kal ko. Cu vial hi kan zoh tikah Bawinu kong si. Bawinu nih thil a tuah thla a cam timi khi a si. Mah cu ruangah cun nihin kannih vialte nih kan Lairam caah kan Kawlram caah thluachuah caah thlacammi ah dirhmun lak usih. Tupak in Hakha Tatana chungah Medaw puai cu ka hi si cu. Mah tikah kanmah ca lawng si ti lo. Aiawh in thlacamnak bia ai cang. Khrihfa nu Khrihfa pa pakhat nih thla a vun cam tikah amah ca lawng si lo. Vawleipi telchih in thluachuah lak khi si. Mah ca cun nihin kan kan funtomnak le kan misa thlacamnak te cu a kau ngai a sang ngai a rum ngaimi thlacamnak tiah dirhmun chia usih ruat hna usih. Khi dirhmun in mi vialte na theih tawkmi mi vialte kha thlacamnak chungah tel chih usih. Na theih lomi vial zong kha vawlei pumpuluk ngandamnak Laitlang ram Kawlram pumpuluk ngandamnak le remdaihnak vialte zong khi chim hna usih. Kan bawinu cu remdaihnak siangpahrang nu ti a si. Kan zumhnak ah kan mei cio si. Amah tel lo ahcun a thlum kho ti lai lo timi zong kha hin Baibal a si. Amah he a si paoh ahcun zei paoh khi a thlum ṭhan te lai timi a si. Maca cun nin kan ram a cheni vialte a rawk lio cun a dih lio mi surthlum chuahpitu kan nu Mary sinah thla kan campiak law tiah hal hna usih. Cun hin mithiang Paul i cakuat te zong cu tlawmpal vun chap chih ka duh. Thawṭhannak a ti. Thawṭhannak hi um hlah sehlaw kan sung tuk a ti. Mithiang Paul thawngṭha bia chim ti paoh ah nihin tiangin kanmah hna vial aho paoh thawngṭha bia chim tikah a bia bik bik cu zei a si? Thinak teinak a si. Thawṭhannak a si. Mithiang Paul nih cun thawṭhannak hi rak um hlah sehlaw kan sung ngai a ti. Mah lio ah a um lo a timi cheukhat an um ruangah a si. Mah caah cun mithiang Paul nih Korin zumtu hna sinah mah um lo ahcun kan sung ngai Khrihfa pawl cu a ti. Zei chim a duh? A um hrimhrim a ti duhnak si. Mah caah cun thawngṭha bia ah mithiang Paul nih hrambun in hmailei in a kalpi mi cu a phuanmi cu thawṭhannak a si. Thawṭhannak kong a vun phuan tikah zeitindah phuan ning te kha vun ruat ṭhan usih. Bawipa Jesuh a tho ṭhan tikah Peter sinah a lang hmasa, cu hnu ah 12 pawl nih an hmuh. Cu kho cun mi 500 Galilee ram ah a tlawn a kalmi Jerusalem le Galilee ram ah a tlawn a kalmi nih an rak hmuh. Hmanung bik ah keimah santlai lo zong nih langhnak a ka pek ve. Ka sin ah zong a lang ve timi khi a phuan. Khikhi zei paoh ah a teinak a si. Zei paoh ah thazang ah a chiah. Biatak kan ti ahcun thinak thawṭhannak a hmu hmasami khi Baibal chungah cun thlan ah zingka tein a va kalmi Mary Magdalene nu hna pawl khi a rak sinatein Paul nih cun zeiruang ah dah Peter sinah a lang hmasa a rak timi zong khi ruat awk ngai si. Paul i lung chungah zeidah um? A cawnpiakmi hi a ruang nu pawl nih zeidah an hmu hmasa ti a chim lo. Peter sinah a lang hmasa a van ti tikah zeidah chim a duh? Khrihfa hna zumhnak cu a sang bik thawṭhan va hmuh khi a si. Mah khi hruaitu pa Peter sinah Bawipa nih a lang hmasa tiah a kan ti khi. Cu kho cun 12 pawl cu tu pawl a ti i amah cun hmanung bik ah a chiah. Ei zei paoh si zong ah khin thawṭhannak hmuhnak a biapi ning kha khi hna pawl Peter siseh, 12 hna siseh, mithiang pawl siseh, khi hmuhmi khi an chim awk, an phuan awk, tete khan awk, vawlei ah zei thil paoh tlung hmang seh, mah kong in teinak ding khi a biapi cem ah a chiah ruangah a si. Mah cu ruang cun in thawṭhannak hi um hlah sehlaw kan sung ning a van ti kha a si. Mah cu hi Bible he pehzul in thazang pek kan duh hna. Mi zei thil paoh tlung hmanh seh timi hla kan sak. A vun tlun ciammam tikah nai kan chim bantuk mitsur thlum thlum cu a vun di ciammam tikah a dong tawn, zumnak te a tlau tawn, ruahchan nei a zor tawn. Hlan lio in Khrihfa channak le zeizong vialte kha kan thlau tawn hna. Ni mithiang Paul nih cun mah bantuk caan ah khan thawhṭhannak thazaang in teihter a kan duh. Zei thil paoh khi vawlei cungah ngah hman law na thlarau khamnak na hmu lo ahcun, na thlau ahcun zeidah san a tlai a tinak zawn te kha hi Pathian bia nih zeidah Bawipa bia nih zeidah chim a duh a kan tlun hnawh mi harnak phunphun khi thinak teinak thawṭhannak thazang in teinak kha Baibal nih a kan cawnpiakmi si. Cun Marku 13 khi kan zoh tikah zei thil paoh vun tlung lai harnak sersannak zomtainak a tlung lai a ti. Hmanung bik tiang a donghnak tiang a in khotu nih kham an si lai timi hna pawl khi khi a dong tiang timi biafang khi zeitin a kan phan lai? Thawṭhannak cungah zumnak dirhmun in tei khi si. Cun nin Khrihfa kan kal lio ah zumnak he kan kal lio ah nin vawleipi nih phunphun a vun chuahpi ciammam lio ah nin kan u kan au hna zan ti ni COVID ruangah tampi an kal. Nihin raltuknak ah an kal ṭhan. Khi hna vialte kong khi va ruah law zeidah kan Pathian nih kan Bible cawnpiaknak pakhat tein thazang na vun lak ahcun vawlei cungah kan nunnak kha kan thawhṭhan te lai timi nih khan a tlaih dih. An kal zongah khin vanchiat kan tong ei kan ti ko bu khin thihnak lonak khi Hi biafang nih Thinak teinak a um. Cu vial he cun zungzal nunnak ah kan va hrin ṭhan khi a si timi kan Pathian bia kha a kan hruai a si. Mah caah cun nihin kan nun ko lio ah, kan kal lio ah zeiti pawl kha Nu Mary he rosary tlai bu tein thlau hlah usih, thla hlah usih. Cun Kan Pathian Baibal nih a kan cawnpiakmi thinak teinak kong zong khi hram bun usih, chia usih. Cu vial he nihin hi ka khua chungah thluachuah, cun Lairam ah thluachuah, Kawlram thluachuah, vawlei pumpuluk chanbaunak vialte ah a thlum a almi Nu Mary halpiaknak thawngin a rami thluachuah velbawmnak tampi kha misa raithawinak chungah ap hna usih.